No entendéis la importancia que tiene esa paz y tranquilidad mental. Cuando no la tienes y estás pensando en comprar cosas, estás comprando muchas veces las cosas equivocadas, porque no sabes ni realmente qué quieres. Simplemente está buscando algo tu mente para escapar ese ruido mental, para escapar muchas veces de esa infelicidad que ahora en este momento vives. Pero hasta que no consigas esa paz, esa relajación, no vas a conocerte más a ti mismo y no vas a entender más qué quieres y quién eres tú realmente.